En la Luarvalo, fama pro siaj multnombraj kasteloj, viaj paŝoj gvidos vin al la kulturdomo de Esperanto, Greziono. La urbeto Baugé kaj dekfino da apudaj urbetoj konsistigas la komunumon, kie troviĝas la kastelo Baugé-en-Anjou kun 12 000 enloĝantoj. Tie videblas ankaŭ 2000-jara dolmeno, spiralaj sonorilturoj, fama apoteko, kiu datiĝas de 1675, kaj peco de la vera kruco de Kristo, alportita en 1244. Tiu ĉi iĝis la Lorena Kruco, emblemo de la liberigita Francio depost la Dua Mondmilito. La nepo de Zamenhof partoprenis la konstruadon de monumenta Lorena Kruco omaĝe al Charles de Gaulle en la lorena urbeto, kie situis ties ripozdomo. En 1421 francoj kaj skotoj venkis anglojn en Baugé. En la sama jarcento la reĝo René d'Anjou, Renato de Anĵuo, konstruigis la kastelon de Baugé. En 1951 Henri Micard, serĉanta konstantan ejon por ĉiujaraj someraj Esperanto-lernejoj, ekvizitis la kastelon Greziono kaj malpli ol 3 monatojn poste finaĉetis ĝin per la mono de 300 da esperantistoj grupiĝintaj kiel kooperativa societo. Ĝi rapide fariĝis unu el la ĉefaj centroj de Esperanto-instruado, multaj panteonanoj instruis tie. Nuntempe ĉiujare Greziono organizas staĝojn kun kursoj, ekzamenoj, prelegoj, spektakloj kaj distraj vesperoj, diversaj aktivaĵoj, kantoj, jogo, bindado kaj tiel plu. Vi estas bonvena! Kaj vi povos krome ekskursi aŭ bicikli sur novkreita verda vojo, kaj eĉ praktiki la lokan sporton per nesfera ĵetpilko, boule de fort. Krom sia esperanta programo, la kastelo estas ludonata al privatuloj, ekzemple por familiaj festoj aŭ artistaj aranĝoj. Ankaŭ vi, aŭ via asocio, povas lupreni ĝin por viaj renkontiĝoj. Parto de la kastelo datiĝas de la 17-a jarcento, sed pli granda parto de 1882. Dank' al la laboro de volontuloj kaj profesiuloj, la kastelo kaj ĝia parko estas konstante prizorgataj kaj renovigataj. Tute nova tegmento kovras tutan kromdomon. Nova ĉambro alirebla per rulseĝo estas konstruata, kaj pliaj plibonigoj atendetas. Ĉiujn informojn pri la maniero helpi aŭ simple viziti Grezionon vi trovos en nia retejo grezillon.org.